Сәләм, дуҫтар! Мин Венер Фәйзуллин, һеҙҙе барығыҙҙы ла Әләс уйынында сәләмләйем. Ғәҙәттә, икеләнгән саҡта үҙ-үҙебеҙгә ышанып етмәгәндә ҡыйыуһыҙ ғына итеп Әлләсе тиҙәр. Ә беҙ иһә киреһенсә тапшырыуға ҡыйыу, үткер, үҙҙәренә ышанған йәштәрҙе саҡырабыҙ. Бына ул бөгөнгө уйынсылар, әйҙәгеҙ һәр береһе менән танышайыҡ. Бындай уҡытыусы хаҡында һәр бала хыяллана. Балалар ғынамы һуң? Ата-әсәләр ҙә. Йәш йырсы, башланғыс класстар уҡытыусыһы Лилиә Рәүҙәт ҡыҙы Дауытова. Әйткәндәй, Лилиә, дәрестең темаһын йырлап ҡына башлайһығыҙмы, нисегерәк аңлатаһығыҙ? Юҡ, йырлап башламайбыҙ бит, мин бит музыка уҡытыусыһы түгел. Беҙ былай көлөп, шаярып башлайбыҙ. Йырлауы еңелерәкме әллә уҡыт, балаларҙы уҡытыуымы? Йырлауы, әлбиттә, йырлауы. Афарин Лилиягә алҡыштар. Кеше ғүмер буйына үҫергә тейеш. Башҡорт футболкаларын модаға индерҙе, антикафе асып япты. Һуңғы ваҡытта ең һыҙғанып журналистикаға тотондо. Звездаларҙан интервью ала. Заһир Ишкинин! Заһир, әйткәндәй, кемдән һин иң нығы интервью алырға хыялланаһың? Бармы шундай кеше? Әлбиттә, беҙҙең башлыҡтан. Яңы килгәненән. Әйе. Ярай, һиңә уңыштар теләйем. Рәхмәт. Был егет, моғайын, мин ҡайҙа эләктем тип уйлағандыр. Беҙ уны Инстаграмда тәбиғәтчики хэштегтары аша беләбеҙ. Баҡ тиһәң, ул хирург икән дә. Марсель Мәһәҙиев. Әйткәндәй, Марсель, һин Башҡортостандың ҡайһы ерҙәрендә булғаның юҡ? Нефтекама, төньяҡ райондарында булғаным юҡ. Ҡасан барып ҡайтырмын тип уйлайһың? Киләһе йылда. Пландар бар. Видеояҙмаларыңды Инстаграм селтәрҙәрендә күрербеҙ тип ышанабыҙ. Марсель Мәһәҙиев, алҡыштар. Һәм дә команданың капитаны Айгөл Ишбаева. Сәләм. Айгөл күптәргә Сулпылар тау-тау хәбәр тапшырыуы аша таныш. Айгөл, һиңә был кешеләр танышмы? Был командала кешеләр. Әллә әле генә таныштығыҙмы? Мин уларҙы беләм, бәлки таныш булмағайным. Ярай, уйын барышында яҡыныраҡ танышырһың тигән ышаныстабыҙ. Һеҙгә уңыштар, ә киләһе команда менән танышайыҡ. Йәш шағирә, йырҙар өсөн һүҙҙәр авторы. Башҡортса вайндар башлап төшөрөүсе Наҙгөл Ғәлиева. Наҙгөл, һуңғы арала вайндар шулай күп, ә һинең менән булғандар юҡ. Ҡайҙа булдың һин? Башланғыс һалып ебәрҙек бит инде. Артабан башҡалар дауам итһендәр. Ә мин Ысынлап та, йәштәргә лә юл бирергә кәрәк. Наҙгөлгә алҡыштар. Уны барыһы ла Бабич тип йөрөтә, хатта уның улдары ла. Илгиз Таһиров. Әйткәндәй, Илгиз, һин хәҙер минең коллега, сәләм тапшырыуын алып бараһың һәм таң һарыһынан тороп иртәнге әтәс булыуы ҡыйынмы? Әлегә ҡыйыныраҡ. Әлегә ҡыйыныраҡ, йоҡо туймайҙыр. Йоҡо туймай. Был егет балалар табыу йортона бөтә ҡатын-ҡыҙҙарҙан да йышыраҡ йөрөй. Илнур Хужәхметов. Илнур, һиңә шундай һорау, балаларҙың, балаларҙы аталарынан, аталарынан алдан күреүе яуаплы эшме? Һин уларҙы алданыраҡ күрәң бит, атайҙарына ҡарағанда. Ҡыйын күрәһең. Юҡ, ҡыйын түгел. Уже өйрәнелгән инде. Өйрәнелгән. Үҙеңдекеләр ҙә ҡасан уйлайһың? Бармы шундай уйҙарҙа әле ҡасаныраҡ? Күҙ күрер. Күҙ күрер. Ысынлап та. Һиңә уңыштар. Ә был команданың капитаны Азамат Ҡарабулатов. Азамат күптәргә сәңгелдәк сулпылар тапшырыуы аша таныш. Бөгөн ул этнолайк тапшырыуында төшә. Азамат Өфө сәнғәт училищеһында уҡый, саксофонда уйнай. Алҡыштар уның өсөн. Саксофонда уйнау бик ҡыйын эш. Әйткәндәй, Азамат, һин командаң менән ҡәнәғәтһеңме? Был кешеләрҙе беләһеңме? Юҡ, белмәйем. Күргәнем бар телевизорҙа, но Ярай, һин былай дә шулай күрешкәнем уҡ юҡ. уйын барышында барыһы менән дә танышырһың. Һеҙгә уңыштар теләйем. Алҡыштар командаларға. Командалар менән танышып бөттөк. Уйындың ҡағиҙәһенә иғтибар итәйек. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Хөрмәтле йәштәр, уйнарға әҙерһегеҙме? Әйе. Нисек уйлайһығыҙ, кем бөгөн еңәсәк? Беҙ. Ҡарарбыҙ. Һәм дә командаларҙың капитандарына хәҙер һүҙ бирәм. Мына миндә фишкалар, төймәләр, береһе йәшел төҫтә, береһе алһыу төҫтә. Хәҙер кем йәшел, кем алһыу икәнен белер өсөн беҙ, әйҙә, һинән, Айгөл, Айгөл һинән һорайыҡ. Һин һайла. Күрендеме? Мына һеҙ алһыу төҫтә, һеҙ йәшел төҫтә. Кем беренсе башлап ебәрер икән, хәҙер белә Азамат. Азамат, кем беренсе башлай, ҡайныһын һайлайһың, тиҙерәк, ап. Йәшел төҫ, беренсе башлай. Әйҙәгеҙ, алҡыштар башлау хөрмәтенә. Аяҡтарын күрһәтеп ҡуйығыҙ. Азамат, һин капитан бит инде. Кем командаңдан беренсе сыға? Әйҙә. Илнурҙы сығараһыңмы? Эйе. Балаларҙы беренсе күрә. Илнур, әйҙә, рәхим ит. Илнур Хужаәхмәтов алҡыштар менән. Илнур, беҙ һары төҫтә ултырабыҙ. Тимәк, беренсе һан, беренсе һүҙҙе аңлатырға кәрәк. Һүҙ менән тамырҙаш һәм рус һүҙҙәрҙе ҡулланырға тыйыла. Команда әҙерме? Һин әҙерме? Мин әҙер былай. Шулай итеп, 1, 2, 3, киттек. Һүҙ менән аңлат. Һүҙ менән. Һыу. Ниндәй һыу? Эсә торған. Юҡ. Минералка. Юҡ, бысраҡ түгел, ә? Таҙа. Эйе. Афарин, алға, алға. Артабан. Эйе, дөрөҫ. Дөрөҫ, киттек. Ҡыҙҙар кейә, матур ғына. Елән. Юҡ, юҡ. Күлдәк. Эйе, күлдәк. Так, ҡулға сыға, и бәләкәй саҡта шәй бер һары ғына нәмәкәй ҙә һатып яндыра торған. Дөрөҫ. Илнур. Беҙҙең шағир. Муса Кәрим. Юҡ, гимназия Зәйнәб Биишева. Рами Ғарипов. Эйе, дөрөҫ. Так. Теге тауар, уны һуғып тауар эшләгәндәр борон заманда. Киндер. Киндер. Юҡ, мин бутаным. Киндер. Так, әйҙә, әйҙә. Тулҡынланма. Тауар, тауар. Ашай торған. Юҡ, юҡ, мин был һүҙҙе үҙем аңламайым. Белмәһәң артабан. Ваҡыт бөттө. Ваҡыт бөттө. Алҡыштар Илнурға беренселәрҙән булып башлауы еңелдән түгел, әлбиттә. Урыныңды ал һәм дә был һүҙҙең һүҙ, беләһегеҙме нимә ине? Етен. Шулай итеп, әйҙәгеҙ, һынайыҡ, нисә һүҙҙе аңлата алды командаһына. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Бер һүҙҙе аңлата алманы. Биштән дүрт, берҙе алһаң нисә? Дүрт. Дүрт, дүрт. Дүрт, дүрт аҙым алға, дөрөҫ. Уҡытыусы кеше Әйтте уҡытыусы. 4 аҙым алға. Беҙ йәшел. Йәшелдер. Йәшел төҫтәге. 4. Шулай итеп, артабан Айгөл, һинең командаңдан кем сыға? Марсель ағай. Әйҙә. Әйҙәгеҙ, алҡыштар менән. Команда әҙерме? Заһир? Шулай итеп, 1, 2, 3, киттек. Урманда үҫә ашай торған. Бешмәк. Юҡ, емеш. Тәме, Балан. Юҡ. Иләш. Юҡ. Балтырған ине артаба. Силәбе өлкәһендә элекке ҡала. Археологтар тапҡандар. Арҡайым. Дөрөҫ. Бына унда. Марсель, Заһир. Исем. Афарин. Бик башлы Заһир. Еңел генә һүҙ ине. Ямғырҙан һуң һауа сыға. Болоттарҙа, болоттарҙа. Йәйғор. Малдарҙы ҡайҙа бикләйбеҙ? Һарай. Юҡ, икенсеһе. Загон. Юҡ. Артабан. Икенсеһе. Алма ҡайҙа үҫә? Тамырҙаш һүҙ, быны беҙ һынамайбыҙ. Белмәйем ул һүҙҙе. Был ваҡыт тамам. Был һүҙҙе аңлата алманы, тимәк, Мәшәҡәт. был мәшәҡәт ине. Алҡыштар Марселгә. Нисә һүҙҙе аңлата? Тапҡыр ҡыйын ул шуға инде. Эйе, эйе, әйҙә, һынайыҡ нисә һүҙ. Берәү, икәү, өс һүҙҙе аңлата алды, һәм дә берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе аңлата алманы. Беҙ Учалы ҡалаһынан ҡуҙғала ла алманыҡ бер урында. Артабан Еләйек, Азамат командаңдан кем сыға? Мин үҙем сығайым. Капитан үҙе сыға, алҡыштар Азамат. Һеҙ һары төҫтә ниндәй һанда ултырабыҙ? Өс. Беренсе һанда, тимәк, кәрттәрҙең беренсе һүҙҙәрен командаңа аңлатырға тейешем. Шулай итеп, 1, 2, 3, киттек. Ҡыйын. Нимәкәй ул? Һикер, һикер. Унда һикермәй ҙә. Аңлатырға икән. Туҡта, уйла, тыныслан. Тыныслан. Күрәтмәбеҙ. Икенсе. Еңел генә һүҙ ине. Алма. Атайҙың атаһы. Олатай. Ҡартай. Артабан. Дөрөҫ. Тәнгә йәбешә. Үләнме? Юҡ. Эйе, үлән. Дөрөҫ. Дөрөҫ. Артабан. Нимәкәй, еңел генә. Һағыҙыҡтар, һағыҙыҡтар йәшәй. Солоҡ. Юҡ. Юҡ. Эйе, оя. Оя. Дөрөҫ. Артабан. Ҡыйын. Ҡыйын. Һалма. Ҡабаланма. Ҡыйын. Ҡыйын тигән һүҙ түгел инде унда, икенсе һүҙ ине. Артабан. Һыйырҙың Башы. Мөгөҙө. Эйе. Дөрөҫ. Ваҡыт бөттө. Алҡыштар Азаматҡа, һәм дә ул бик тулҡынланды һәм ғәҙел булһын өсөн бер тамырҙаш һүҙ булды, ул да булһа олатай. Атайҙың атаһы олатай, һәм дә беҙ уны ла һынайбыҙ. Аңлата алма, ала алманы тигәнгә берәү, икәү, өс һүҙҙе аңлатты һәм бер, ике, өс, дүрт, биш һүҙҙе аңлата алманы. Өләсәйҙең кәләше. Өләсәйҙең ире. Өләсәйҙең ире. Тимәк, һеҙ ҙә шулай уҡ бер урында ултырып ҡалаһығыҙ. Һәм дә Айгөл, һеҙҙең сират, кем сыға? Беҙҙең уҡытыусы. Лилия, Лилия. Лилия Даутова. Ура! Бир биш инде. Давай. Шулай итеп, Бисмилла. Учалынан ҡуҙғалырбыҙ тигән ышаныстабыҙ. Шулай уҡ һары төҫтә беренсе һүҙҙе аңлатырға Барып кәрәк. итәбеҙме? Һин бит Эйе. Ишембайҙан. Эйе. Барып етербеҙ тигән ышаныстабыҙ. Әйҙә, бер, ике, өс, киттек. Уҡытыусы аңлата. Мына ни, урманда нисек? Һауа. Юҡ, юҡ, мына ни. Рәхәт. Гармонь, Файҙалы. юҡ, файҙалы түгел, ә мына бер нимә лә Заһир ултыра ишетелмәй. А, ишетелмәй. Тыныс. Шым. Юҡ, еще, еще. Тыныс һүҙе бармы? Эйе, эйе, башы. Тын. Тын. Тынысыраҡ. Нисек? Тыныслы. Тынысыраҡ. Нимә? Тыныс. Тыныслы, тыныс. Тыныслыраҡ. Тыныслыҡ. Дөрөҫ. Бишеңә. Ни, аттарҙа нишәйләр? Сабалар, сабыу. Һикерәләр. Нимә? Саба, сабалар. Ат сабыу. Ат сабышы. Ат сабышы. Сабыш. Ни? Дейеү. Юҡ. Болоттан. Ямғыр яуа. Ниндәй ямғыр исем? Ләйсән ямғыры. Молодец. Ҡулға кейәләр ҡыш көнө. Пәлтә. Бейәләй. Бейәләй. Һин миңә хәҙер Һин миңә хәҙер. Өлгөрмәле алҡыштар. Ура! Лилия Даутова, ысынлап та уҡытыусы. Бушҡа уҡытыусы түгел икән, һәр һүҙҙе аңлатты, бер аңлата алмаған һүҙе булманы. Аңлауығыҙса, әйҙә нисә һүҙҙе аңлата алды икән, һанап үтәйек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Ниһайәт, беҙ Учалынан ҡуҙғалабыҙ. Дүрт аҙымға алға. Бер, ике, өс, дүрт. Һеҙ Сибай Баймаҡта. Ике командала Сибай Баймаҡта туҡталды. Минең тыуған яҡ. Шулай итеп, Азамат, һинең командаңдан кем сыға? Назгөл. Назгөл Вәлиева. Шулай уҡ беҙ һары төҫтә, һаны бер, тимәк, кәрттәге беренсе һүҙҙе һүҙҙәр менән аңлатырға кәрәк. Шулай итеп, бер, ике, өс, ваҡыт китте. Мин һына һинән ниндәйҙер һорайым. Һорау. Юҡ. Дөрөҫ. Юҡ, юҡ, юҡ. Миңә эшләшергә кәрәк ул. Эйе. Ярҙам, афарин. Был унда ял итәләр. Курорт, санаторий. Ниндәй санаторий? Яҡтыкүл. Юҡ, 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 юҡ. Ну, әйтегеҙ, Улар һанағыҙ. оҡш-, улар, улар, улар оҡшаш. Ул картаның ошо тирәһендә. Ошо тирәлә. Я янған тау. Эйе. Афарин, алҡыштар. Так. Ҡояш сыға ул яҡтан. Көнбайыш. Миҙгел. Яҙ. Юҡ, юҡ. Көҙ. Эйе. Ниндәй? Октябрь, сентябрь. Юҡ, ниндәй, ниндәй? Һары көҙ. Матур көҙ. Йылы. Һалҡын һыу. Эйе. Һалҡын көҙ. Эйе. Һалҡын көҙ. Афарин, алға. Журнал бар шундай, балалар Шоңҡар. журналы. Аҡбуҙат. Юҡ, журнал. Аманат. Эйе. Аманат. Ваҡыт бөттө. Тор. Наҙгөл Ғәлиеваға алҡыштар. Күп кенә һүҙҙәрҙе аңлата алды командаһына. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Биш аҙымға алға. Бер, ике, өс, дүрт, биш. Биш. Яҡынайып киләбеҙ Өфөгә. Һеҙҙең команданан кем сыға? Әйҙә мин. Әйҙәгеҙ. Алҡыштар менән ҡаршылайыҡ. Бында тор. Әҙерһеңме? Тулҡынланма, барыһы ла яҡшы. 1 2 3, киттек. Киттек. Һеҙ беҙҙең кем? Дуҫ. Юҡ. Таныш. Туған. Туған. Юҡ, икенселәй. Еңгелдәй. Ҡорҙаш. Тағы. Беҙ Дуҫ һымағыраҡмы? Туған. Эйе. Туған. Юҡ. Нығыра икенсе һүҙҙәр менән аңлат, яҡыныраҡ итеп Заһир аңламай. Профессия. Юҡ. Ауылдан бәлки беҙҙең Яҡташ. Яҡташ, ватандаш, замандаш. Эйе. Замандаш. Дөрөҫ. Артабан. Өҫтә. Ямғыр, һауа, болот, ҡояш, ай. Юҡ. Түбә. Эйе. Түбә, дөрөҫ. Беҙ уның менән йоҡлағанда. Яҫтыҡ. Юҡ. Йоҡлағанда. Ябына, юрған. Эйе, ябына. Юрған, дөрөҫ, дөрөҫ, юрған, юрған. Артабан. Белмәйем. Әй, әйтеп була ине бит инде. Ике оҡшаған кеше, улар туған. Игеҙәк. Эйе. Дөрөҫ. Белмәйем. Алма, алма, алма. Алҡыштар. Аңлатып өлгөрмәне тигәнгә һанабыҙ, сөнки ул бер һүҙ ҙә әйтмәне. 1, 2, 3, 4 һүҙҙе аңлата алды командаһына, 2 һүҙҙе аңлата алманы. Тимәк, 2 аҙымға алға. Ура! 1, 2, алҡыштар. Азамат, команданан кем сыға? Командадан Илгиз ағай ғына ҡалды. Эйе. Әйҙә, Шәйехзада. Башла. Киттек. Икенсе һүҙ. Икенсе һүҙ. Ул ашай торған әйбер. Ашай торған. Юҡ, юҡ. Әҙерләйбеҙме үҙебеҙ? Әй, үҙебеҙ. Өләсәй беҙгә бешерә. Күмәс, икмәк. Шул, әммә ул тағы ла ниндәй була? Икмәк. Оҙаҡ-оҙаҡ уны Кипкәнме? Әй, шул нисегерәк матурыраҡ тулыһынса яуап. Турмас. Юҡ. Һинең һүҙең, һинең һүҙең бергә. Күмәс, киптерелгән күмәс. Шул Киптерелгән икмәк, дөрөҫ, Киптерелгән артабан, икмәк, артабан, артабан. Ваҡыт бара. Кәкре? Сүкеш. Өләсәйҙең Олатай. Шул икенсерәк. Ҡартай. Туған түгел. Но. Но, шул туған түгел, әммә Оло. Оло, оло, оло йәштәге Өлкән кеше. Әйе, икенселәй. Илнур. Ҡыш. Бабай. Әйе. Ваҡыт бөттө, алҡыштар. Был һүҙҙе лә һалайыҡ, аңлатып өлгөрмәне тигәнгә. Азамат. Командаң нисә һүҙ? Өсәү, шикелле. Аңлай алды шикелле, аңлатырға тырыштылар. Өс һүҙҙе. Шулай итеп, беҙ өс аҙымға алға атлайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү. Инйәрҙә. Инйәрҙә. Әсәйҙәрегеҙгә шылтыратығыҙ. Төймә флагка эләкте. Һынауҙар яҙылған кәртте ал. Һүҙҙәрҙе һынау үтәп аңлат. Айгөл, кем сыға был көсөргәнешле, үҙенсәлекле һынауға? Кем сыға? Ул да уға Заһир Ишкинев. Ул шуны ғына көтөп ултырҙы шикелле ул. Ҡасан флагка эләгәбеҙ тип. Заһир, һынауҙы ал. Ҡысҡырып уҡы. Был һинең Бейей, бейей, аңлат. Бейей, бейей, аңлат. Белеүемсә, Заһир бик Ә, ошо бейергә бейергә ярата. буламы? Әҙерәк матурыраҡ берәй бейеүең юҡмы? Нисек бейей бала, шулай бейей. Дәртлерәк. Иң мөһиме һүҙҙәр аңлатырға Ана, тейеш. мөғжизә ере сыҡҡандан һуң нисек бейенең, шулай бейей. Заһир, һин өсөнсө һүҙҙе аңлатырға тейешһең. Өсөнсө Бейей, һүҙ, бейей. бейей. 1, 2, 3, киттек. Киттек. Пара-пара-пам. Ике һүҙ, бараһың ҡайҙан ошондай нимә ул? Әйе, ниндәй ул? Тура түгел, тура түгел, юҡ, икенсе төрлө. Бейей, бейей, бейей. Әйе, юҡ. Әйе, юҡ. Мына, мына минеке нимә бер ошо? Ошо нимә тип атала? Ормай юҡ. Юҡ, юҡ, юҡ. Икенсе, мына ниндәй тауҙар бар беҙҙең, ҙур тауҙар. Ирәндек һәм тағы, тағы ниндәй тауҙар Бейек Башҡортостанда бар? Бейек, Башҡортостанда бейек, бейек. исем, Тыпырҙап исем. алһаң да була. Дүрт хәрефтән торған беҙҙең батыр еще шундай бар. Әллә ҡайҙа киттек уже. Урау та, урау, урау юлда. Әйе. Мына минең эсемдә бар ул шундай ни, ашағанда Май. Юҡ. Уны һала бар, уны һала бар. Орган минең эсемдәге ниндәйҙәр бар, әйтегеҙ инде. Бисәктәр. Тағы ла, тағы ла. Ашҡаҙан. Бейе, бейе, Әйе, бейе. тағы ла, тағы ла. Бөйөр. Әйе, дөрөҫ. Киттек. Минең аҡылым, аңым, тағы ла икенсе төрлө шул һүҙҙе аңлатырға, әйтергә. Ең. Юҡ, нимә һуң ул? Аң. Әйе, тағы ла, тағы ла, тағы ла, әйе. Әлләсең, дискотека икән. Ваҡыт бөттө һәм ошо һүҙҙе аңлата алмағанлыҡ һалайыҡ, шул әле аңлатып өлгөрмәгәнде. Алҡыштар Заһирға. Мин ныҡ бирергә тырыштым. Икеүе ҙә аңлата алды командаһына, берәүһен алғайны, әйтеп өлгөрмәне. 1, 2, һеҙҙең командағыҙ 2 аҙымға алға бара. Әйҙә. Берәү, икәү. Артабан киттек, кем сыға? Илнур ағай. Эйе. Әйҙә. Ҡайтып, Илнур, һеҙҙең Илнур, командағыҙ һары төҫтә, һаны 1. Тимәк, кәрттәге беренсе һүҙҙәрҙе һүҙҙәр менән аңлатырға кәрәк. Шулай итеп, 1, 2, 3, киттек. Минең теге профессия буйынса йыйған, нимә тип атала? Оҙаҡ йылдар буйы эшләп, мин уны Архив. туплайым. Юҡ, юҡ, юҡ. Ул, Папкалар. Ну, вот, башҡортса. Тәжрибә. Тәжрибә, дөрөҫ. Һыу инәбеҙ йыл яҡтарҙа, шул һыу нисек атала? Диңгеҙ. Әлбиттә. Иң ҙур ҡош, ул шәп йүгерә. Бөркөт. Юҡ, Әй, юҡ. страус. Башҡортса. Страус. Арҡаһында ике Дөйә. Дөйә ҡош. Ул, әлбиттә. Өләсәйҙең иптәше? Юҡ. Апай. Бабай, ҡартатай. Ҡартатай, Юҡ, юҡ. олатай. Ҡайындан һыҙырып алабыҙ. Туҙ. Туҙ. Оса, нимәкәй беҙҙең? Ҡош. Ике һүҙҙән тора. Беренсеһе шул булды, ә икенсеһе бында. Ҡош аяҡ. Юҡ, ну, Ҡайшаҡ. Ну, ҡоштың нимәкәй? Аяҡ ҡош. Тәпәй, ҡош тәпәй. Эйе. Сәфәргә сығалар. Ваҡыт бөттө. Алҡыштар. Сәфәргә сығалар тип әйтеп өлгөрҙө. Сәфәргә сығалар тип әйтеп өлгөрҙө. Әйҙә бай әйтә башланығыҙ ҙа. Ярай, ярай. Ярай, ғәҙел булһа да, ғәҙел булһа, ысынлап, ғәҙел булһын өсөн мин дә уларға шулай уҡ аңлатып өлгөрмәне тип әйтәм. Ә нисә һүҙҙе аңлатты икән? Хәҙер һанайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. 2, 3, 4, 5, 6. Хәҙер Марсель, һеҙҙең командағыҙ флагта ултыра, тимәк, бер һынауҙы алып уҡырға ла, шул һынауҙы үтә-үтә һүҙҙәрҙе аңлатырға кәрәк. Һүҙҙең һаны 1. Кәрттәге беренсе һан, тимәк. Ҡысҡырып уҡы. Тешһеҙ әбей итеп үҙеңде хис ит. Ул аңлатҡан һымаҡ аңлат. Тешһеҙ әбей кеүек аңлатырға кәрәк беренсе һүҙҙе. Шулай итеп, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Һәр бер халыҡтың уның, Ана шулай. уйы бар, Тарих. тарихы бар. Шунан нимәһе бар? Дауамы, легенда, Юҡ. риүәйәт. Ҡыйын һүҙ. Мин был һүҙ нимә икәнен белмәйем. Артабан. Минең кәүҙәм икенсе нисек, икенсе нисек атала? Тән. Тән. Ике һүҙҙән тора, икенсе һүҙе. Бей. Тәнгә берәй һүҙ уйлап ҡарағыҙ. Тән, тән. Ана, тән, тән. Тән яраланһа, ул Ҡоҫто. нимә була? Әй. Насар тән. Яуыз тән. Мин был һүҙҙе аңлата алмайым. Мына бер әбейҙәр миңә шулай итеп аңлатҡайнылар, шулай килде лә сыҡты. Насар нәмә икенсе кешегә Юрап. шулай итеп һөйләне. Юраны. Юҡ, теләктәр теләгенә икенсе кешегә насар итеп, шундай кешеләрҙе нимә тип аңлат әйтәләр? Ғәйбәтсе. Юҡ, икенсе һүҙ. Юҡ, саҡ ҡына, Улар, саҡ ҡына яҡыныраҡ. колдовать итәләр. Сихырсы. Сихыр. Сихыр. Беренсе Һанайбыҙ. һүҙ, наконец-то. Ваҡыт бөттө, һәм бына аңлатып өлгөрмәй. Алҡыштар. Әбей роле килешмәне шикелле. Һәм дә командаһына өс һүҙҙе аңлата алманы, ә бер һүҙҙе генә аңлатты. Тимәк, һеҙ бер урында. Ә һеҙҙең команданан кем сыға? Мин. Әйҙә, Азамат, үт. Әйҙә, һанауҙы ал. Өшөгән булып аңлат. Командаңды өшөттөрҙө тиҙерәк тип тиҙләт. Аңланың? Эйе. Киттек, өсөнсө һүҙ. Һыуыҡ тәм. Өшө, өшө, һин өшөйһөң. Һин Антарктидала. Ниндәй һүҙ ул? Аңламайым. Тәржемә итә алмайым. Еләп, еләп, ашыҡма, ашыҡма. Тыңла. Аңламайым. Аңламай. Ам, нам, нам, нам. Ашайһың. Аҙыҡ. Һүҙ менән, һүҙ менән аңлат, аңлат. Һүҙҙәреңде әйт, әйт. Ашағандан һуң. Тейсә. Ҡайҙа ниндәй һүҙ һуң ул? Әйҙә, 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 әйҙә. Ярҙам итегеҙ. Ярҙам итеп бәрәм. Аш. Ҡалаҡ менән. Һурпа, бал, сәй, ҡалаҡ менән йотам. Ашағандан һуң. Нимә эшләйем? Ашай. Йотаһың. Һин үҙең дөрөҫөрәк аңламаның, ул бит икенсе нәмә, аңлатып ҡара, ул бит икенсе нәмә. Давай, өшөйөң бит, өшөйөң һин. Өшөйөм, эйе. Так. Өшөнөм, өшөнөм, тиҙерәк, тиҙерәк тип әйт. Өшөнөм, өшөнөм, тиҙерәк, тиҙерәк. Командаңа әйтергә кәрәк. Ҡапҡас Ғәфү инде. итегеҙ. Ҡапҡас. Ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Алҡыштар Азаматҡа. Ҡапҡас. Ә ул крышканың ҡапҡасы тип уйлаймын. Ниндәй бай башҡорт теле бит. Бөтөнләй аңлатып була. Бында исемдәр генә, шуны әйтергә кәрәк. Шулай итеп, бер һүҙҙе лә аңлата алманы командаһына, тимәк, һеҙ бер урында. Хәҙер һүҙ һеҙгә, кем сыға? Беҙҙең уҡытыусыбыҙ. Уҡытыусыбыҙ. Лилия Даутова. Һеҙҙең беренсе һанда ултыра, флагта, тимәк, һынауҙы ал, ҡысҡырып уҡы, һынауҙы үтәй-үтәй, беренсе һүҙҙе кәрттәген аңлатырға ғына кәрәк. О. Мына һиңә. Башыңды ҡыбырлатмай ғына аңлат тигән. О, был һиңә бик ҡыйын була. Да. Башыңды ҡыбырлатмай ғына аңлатырға кәрәк. Бер нисә кәрт ал да, Лилия. Беренсе һүҙ, кәртәге беренсе һүҙ, шулай итеп, әҙерһеңме? Әҙер. Киттек. Башың ҡыбырларға тейеш түгел. Мына мин ни, әйтмәйем һеҙгә. Ул минең нәмәм. Эйе, ә икенсеһе мына ни, һөйләмдә нимә менән төҙәләр? Һин мына хәҙер нимә һөйләйең? Тел. Юҡ, нимә менән түгел, нимә һөйләйең? Һүҙ, хәреф. Һүҙ, эйе, Һүҙ, ой, әйт. әйттем инде. Серле һүҙ. Эйе. Һүҙҙе мин беренсе әйттем. Ней, мына, ней. Балдаҡты ҡайҙа кейәләр? Киләсәгең. Туй балдаҡ. Бармағыңа. Бармаҡ. Так, теге, тыры-тыры-тыры-тә, мөхәббәткә юласа нимә? Кем? Юаса, ҡоҙаса. Ҡоҙа, ҡоҙаса. Ҡыш бабайҙың нейе? Ҡаралыу. Эйе. Нейе. Нейе, Башҡорт теле. алҡалар, алҡалар. Эйе, шул нәмә? Ҡолаҡ. Эйе. Аш, аш, нимә? Эсәм. Юҡ, юҡ. Ҡалаҡ, тәрилкә. Нәмә ул? Һурпа. Эйе. Мин һиңә хәҙер ха-ха-ха һөйләйем, нәмә һөйләйем? Көләмәс. Эйе. Так, минең һиңә бер нәмәм бар. Һорау. Юҡ, Билдә, юҡ, ярҙам, юҡ, юҡ, файҙа. юҡ. Алҡыштар. Һәйбәт. Һәйбәт, бик шәп аңлатты. Бер биш. Һәм дә бер һүҙҙе генә аңлата алманы. Һуңғы һүҙ. Әйҙәгеҙ, һынайыҡ нисә һүҙҙе аңлата алды икәнен. Заһир, иғтибар менән. Берәү, икәү, Заһир ваҡыт. өсәү, Дүрт, биш, алты, ете. Берәүҙе алабыҙ. Алты. Алты аҙымға алға. Һәм бер, ике, өс, Дүрт, биш, алты. Һәм беҙ шунда ҡалабыҙ. Һә, шунда ҡалаһығыҙ. Әллә сене ҡулланмайһығыҙ, тимәк? Юҡ. Артабан иләбеҙ. Кем сыға? Наҙгөл. О, Наҙгөл. Филолог сыҡты. Наҙгөл. Нисә? Команда флагта ултыра. Өс. Өсөнсө һанда. Тимәк, ошонан бер һынауҙы һайлап ал. Ауыҙыңды ябып һөйләргә кәрәк. Айдар Ғәлимов тауышы Айдар кеүек. Ғәлимов. Аңы ниндәй ул Шәңгәлә? тауышы? Айдар Ғәлимов? Ә, танау менән һөйләргә кәрәк, да? Айдар Ғәлимов булып һөйләргә кәрәк. Айдар Ғәлимов. Ошолай әйтме? Айдар Ғәлимов булып һөйләргә кәрәк. Өсөнсө һүҙҙе? Танауҙы ҡыҫып һөйләргә була. Танауҙан, эйе. Өсөнсө һүҙҙе аңлатырға кәрәк. Айдар Ғәлимов, һин Айдар Ғәлимов. Мин Айдар Ғәлимов. Шәңгүнә, Мин дөрөҫмө? Айдар Ғәлимов. Киттек. Өсөнсө. Барамы шулай? Өсөнсө сүз, бара. Өсөнсө сүз. One, two. Киттек. Ҡыҙ. Малай. Балалар уйнай. Баҡсала. Юҡ, урамда. Ҡала урамдарында шундай шаҡмаҡ нимәләр бар. Эйе. Шунда нимә ул? Анда песок. Турник. Эйе, шул башҡортса. Айдар Ғәлимов булыр кәрәк әҙерәк. Ҡом. Тәмәке. Эйе. Эйе. Юлға сыҡҡанда улар йыялар. Нимә йыялар? Таяҡҡа. Таяҡҡа? Таяҡтың осона элеп ҡуялар. Юлға Эйе, шулай тип нитәләр. Флаг, а. Рюкзак, ну, шул теге мешок, бәйләм. Тоҡсай. Шул нимә? Ай, шул, шул нимә ул? Танауыңды ҡыҫмай ғына Айдар Ғәлимов булып ҡарал. Мин улай итеп һөйләшә белмәйем. Ну, һөйләшеп ҡара. Ҡыҙҙы егеткә тәҡдим итәләр. Ваҡыт тамам, тарам, тадам. Афарин. Алҡыштар урынға. Айдар Ғәлимов килеп сыҡты. Айдар Ғәлимов бик шәп килеп сыҡты. Төйөнсөк. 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 Бик Өс һүҙҙе аңлатты, бер һүҙҙе аңлата алманы. Шуға күрә беҙ ике аҙымға алға атлайбыҙ. Берәү, икәү. Артабан, кем сыға? Һәр бер нейҙән. Мин. Кем? Мин. Әйҙә, Заһир, түргә үт. Заһир, беҙ һары төҫтә, тимәк, һүҙҙәрҙе һүҙ менән. Был һинең конек, минең аңлауымса. Әй, өсөнсө һүҙҙе аңлатырға. Өсөнсө һүҙ, бер минут ваҡыт, Заһир. Әҙерһеңме? Киттек. Так, о. Аҡ, юҡ, мин уны белмәйем. Юҡ, әйҙә, киттек, әйҙә. Ҡарасҡы инде, артабан. Әйҙә. А, ней, ней, бойҙайҙы нимә менән йыялар, элек йыя торғандар, ошондай, ней. Әйе, дөрөҫ, киттек. Ней, нимә эшләйҙәр менә күлдәкте? Әйе, әйе, әйе. Ҡайҙа баҫалар өйгә ингәндә, баҫҡысҡа. Юҡ, тағы ла нимә тип атала шул? Әйе, ҡорот һымаҡ, икенсе төрлө, һары төҫтә. Киттек. Әйе. Бына төркөм була торған йырлайҙар, дүрт егет, башҡортса, юҡ, ней. Әйе. Аяҡ һәм минең аяҡ, әйе, һәм тағы ла уның дауамы бар. Юҡ, башы шулай. Ул яулыҡ. Юҡ, әйе, тағы ла, тағы ла, тағы ла. Ялма, нет. Әйҙә, киттек артабан. Артабан да килеп сыҡманы. Нимәкәй һуң ул? Был, әйҙә, киттек. Апай һәм тағы ла була. Ағай. Әйе, был аҙағы. Ә башында ике хәреф, ул мына һин китәһең йәйгеһен ҡайҙа йылғаға, нимешләргә. Әйе, һәм бергә ҡушығыҙ. Ялағай. Әйе. Киттем. Ваҡыт тамам. Бик үҙенсәлекле итеп аңлатты Заһир. Ял һәм ағай һәм ялағай. Мин былай белмәйем, нимә ул. Йәшен атҡанда. Башҡорт телен өйрәнәбеҙ ысынлап та. Әйе, шул. Шулай итеп, Заһир. Һанайбыҙ. Әйҙә, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Афарин. Берәү, икәү, тимәк, дүрт аҙымға алға. Бер, ике, өс, дүрт. Һәм һеҙ әлләсене ҡулланаһығыҙмы? Әйҙә, әйҙә, юҡ, беҙ ҙә ҡулланабыҙ һәм беҙ улар менән бергәләшеп, улар һүрәт төшөрә, беҙ ҙә һүрәт төшөрәбеҙ хәҙер. Бер әлләсене ҡуллана. Был команда, тимәк, тағын бер аҙымға алға, алҡыштар. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Шулай итеп, уйыныбыҙҙы дауам итәбеҙ. Азаматтың командаһы ҡыҙыл төҫтә. Тимәк, һүрәт төшөрөп аңлатабыҙ. Әйҙәгеҙ, кем? Илгиз аңлата. Беҙҙең уйыныбыҙҙың шарттары буйынса һүрәт төшөрөүгә беҙҙең 2 минут ваҡыт бирелә. 2 минут эсендә һин эйе юҡ тип әйтә алмайһың, башың менән генә хәрәкәт итеп кенә күреп була. Эйе юҡ. Һеҙгә уңыштар. Шулай итеп, киттек. Нормально, да? Был нимә икән ул? Кемдең фантазияһы? Дөрөҫ әйтәм. Эйе, дөрөҫ, дөрөҫ. Ат. Юҡ, юҡ. Тиҙерәк, тиҙерәк, һеҙ әҙерәк. Был йәнлек. Әй. Йорт хайуаны. Йорт хайуаны. Һөйләшмәй. Так, ҡарағай хайуан тимәк. Был. Ул хищникмы? Шунда һорауҙар бирегеҙ, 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 белер өсөн. Былай бик матур төшөрә. Эйе, ҡойроғо бар был йәнлектең. Аңлауыса. Аяҡтары ла бар шикелле. Аяҡтары ла бар. Ул һыуҙа тора. Һыуҙа тора. Аһа, тимәк. Юҡ. Өфөнөң символы. Һыу эсәме? Һуҫар. Гауһар. Һыу эсә, йөҙәме? Һыуҙа йөҙә. Был нимә һуң ул? Йә, йә, йә. Яҡыныраҡ һеҙ. Был бар башҡортса. Икенсе бер нимә төшөр. Тағын сигарет. Хәрефтәрен яҙ. Бар, бар, бармы? Булмаһа артабан. Аңлатып ҡарау. Әйҙә, артабан. Әйҙә, артабан. Был һүҙ. Мин аңламайым. Юҡ. Киттек. Малай, ҡыҙыҡай. Был Кешекәй. Бабич. Һипкел. Был кем? Һипкелле малай. Кеше. Күберәк төшөр. Ауырыу. Күберәк төшөр нәмәләрен улар аңлайһың. Ҡолағы бар, ҡолағы бар. Башы бар, ҡолағы бар, күҙе бар. Ауырыймы? Эйе, юҡ тип әйтә алаһың да. Һипкелле. Бер һүҙме? Һипкелдәр. Так. Был кешенең битендә, да? Һипкелле малай. Һипкелле кеше. Ауырыу. Нимә һуң ул? Диагноз. Һипкелле ауырыумы? Был команда. Ҡыҙылса менән ауырыймы? Юҡ тип әйтте. Ваҡыт тамам. Шулай итеп, Илгиз туҡтап тор, Яман шеш һәм был бына беҙҙең нимә тип уйлайһығыҙ? Был йәнлек, ҡолағы бар. Бурһыҡ ине. Ә был беҙҙең кеше яман шеш менән ауырый. Уның ҡарамағында. Алҡыштар Илгизгә. Был команда ҡыҙғанысҡа ҡаршы бер һүҙҙе лә аңлата алманы. Һеҙ шуға бер урында ҡалаһығыҙ. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ ҡыҙыл төҫтә, тимәк, һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк, кем сыға? Мин. Беҙҙең капитан, ура! Капитан, ура! Дүртенсе һүҙҙе аңлатырға кәрәк командаға. Әҙерһеңме? 2 минут ваҡыт бирелә, беҙ һүрәт төшөрөүгә бирәбеҙ. Һәм әйҙә киттек. Әйҙә. Батыр, кеше, баҫҡыс, тупһа. Дөрөҫ. Артабан. Тағы ла бер квадрат өй. Баҡса. Нигеҙ, нигеҙ. Подвал, башҡортса. Баҙ. Баҙ. Ишек, һарай. Беренсе ҡат. Яҡыныраҡ. Забор. Нимә? Ҡойма. Ҡапҡас. Ҡапҡа. Дөрөҫ, артабан. Ҡош, өрәк, ҡаҙ. Молодец. Беҙҙең капитанығыҙ шәп һүрәт. Шәп беҙҙең капитан. Һалма, һалма, һалма. Киттек артабан, әйҙә. Киттек артабан, әйҙә. Ваҡытты тоторға кәрәк инде. Ҡалай ҡыйын. Әйҙә, әйҙә. Төшөрөп ҡара беренсе. Төшөрмәһәң артабан ергә. Ребустармы? Төшөрмә, әйҙә, киттек, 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 әйҙә, әйҙә. Артабан. Аһа. Тауҙар, Урал, Ирәндек, Ҡояш. Уралтау. Ирәндек тауҙары. Киттек. Уралтау булды. Уралтау. Дөрөҫ булды. Был нимәкәй әле? Был быны төшөрөү ҡыйын түгел. Эйе, был тегенәй нәмәкәй. Әйҙә, әйҙә, төшөр. Нәмәне төшөрһәң килеп сыға ул. Оноттом. Ул тәржемә. Әйҙә, артабан киттек, 2 минут бар. Башҡорт телен ошолай итеп өйрәнәбеҙ. Әйҙә, киттек. Онотма инде. Так, карточка. Өй, өй, бүрәнә. Өйҙәге бүрәнә. Дөрөҫ, мүк. Нисек аңлатты? Молодец. Берәйһе урман төшөрөр. Кеше, профессия, исем, мылтыҡ, нимәлер тотоп торамы? Скрипка. Скрипка, скрипкасы. Музыкант, артист. Музыкант, артист, сәхнә, йырсы. Скрипач. Нимә ул? Кешенең исемеме или бер кешеме? Төшөр, Ул төшөр. профессиямы? Ҡулында ул нимәкәй ул? Профессия. Ҡулындағы нәмәне матурлап төшөр әле. Скрипка. Скрип. Скрипка, ҡорал. Ҡорал, музыкаль ҡорал. Инструмент. Кеше, шунан төшөр. Оркестр. Чупа-чупс. Артабан? Ҡулда тотоу. Артабан? Юҡ, булмаһын. Быныһын аңлатып үтәм. Яурын. Ваҡыт тамам. Алҡыштар һеҙ беләһегеҙме? Туҡтап тор, был һәләт була, һәләт. Шулай итеп, олағайнымы былай? Айгөлдөң һүрәттәрендә бөтәһе лә аңлашыла, ысынлап та был һикәйә. Һәләт. Һәм миңә беҙ күп һүҙҙәрҙе аңлата алдыҡ, ләкин иң оҡшағаны ошо мүкте аңлатҡаны. Мүк. Афарин, алҡыштар Айгөл. Молодец, бир биш. Молодец. Нисә һүҙҙе аңлата алманы? Өс, дүрт һүҙҙе аңлата алманы, нисә һүҙҙе аңлата алған? Һынайбыҙ, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Һәм берәү, икәү, өсәү, дүртәү ҙә аңлата алманы. Тимәк, берәүгә күсәбеҙ. Булдымы? Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙҙан Илнур сыға. Ул хәҙер һүрәт төшөрөп аңлатырға тейеш. Беҙ беренсе һанда ултырабыҙ, кәрттең беренсе Фотоны һанын. шәп төшөрә, һүрәтте шәп төшөрә. Эйе, фотоны шәп төшөрә, һүрәтте лә, тимәк, шәп төшөргә тейеш. Әҙерһеңме? Шулай итеп, 1, 2, 3, 2 минут ваҡыт, киттек. Йылға. Ҡош. Диңгеҙ. Сифат. Аһа. Ҡалай үҙенсәлекле генә әйтте. Тимәк, Ҡыҙыҡай. Ҡыҙыҡай. Күлдәк. Күлдәктә. Күлдәкле ҡыҙыҡай. Сифат. Ҡыҙыҡай. Елғыуар. Күлдәкле. Һыуина. Сәкәле. Ҡыҙыҡай. Бер һүҙ, берен. Так. Һыу тип әйтәләр, яҙһаң буламы? Юҡ. Һүрәт төшөрөп кенә, һүрәт төшөрөп. Хәрефтәр менән түгел. Так, ладно, ярай. Так, оноттоҡ вот. Ошондай вот. Ай, һөйләшмәйбеҙ, Илнур. Ҡыҙыҡай. Кейемле, күлдәктә, күлдәкле. Ҡиммәтле. Ҡыҙҙың сифаты. Сифатлы. Венера. Hello. Ярҙам итеп бер. Hello. Всё булды. Hello. Берәү бар. Так. Hello, hello. Тау. Бэтмен. Тау, тау. Таулы. Тау. Урау. Тау тора тау. Янған тау, Ҡая, яман тау. ҡая. Яман тау. Во. Артабан. Так. Так. Ноты. Нот. Бура, бүрәнә. Бүрәнә. Өй. Мук. Яҙыла, яҙыуҙары бар. Юҡ, юҡ. Ҡырмыҫҡа. Так. Ней. Ағас. Ағас, имән. Бүрәнә. Белмәйем. Уҫаҡ. Ошо, ни, япраҡтары. Нимәкәй икән ул? Ҡабыҡ, ҡабығы. Япраҡ. Уйлайбыҙ. Миндек. Шишка, шишка. Шишка. Кедр ағасы. Ҡарағас. Ағас түгел. Ҡырҡылғанмы? Ҡырҡылған. Бүрәнә. Төпһә. Ағастың. Ҡырҡылған. Ваҡыт. Әйҙә, алҡыштар Илнурға. Илнур, аңлата әле, был нимә булды һуң ул? Мин тәүҙә аңлатырға тырыштым, теге бура тип ҡарағай тип, эйе. Бура ҡарағай. Шул ҡарағайҙан теге яйлап тип сайыр аҡҡан инде. Потом аңламағас теге ағас төшөрҙөм, и теге энәле, ну, теге ҡарағай шыршы, вот шундай ағас. Сайыр ағып тора. Эйе, эйе. И потом менә теге шул ағас, ағасты теге ҡырҡҡас, эшенә төшөрәм тигәйнем. Мин әйткән бит. Был фотограф ҡарашынан сайыр ошолай тип аға. Алҡыштар Илнурға. Был команда бер һүҙҙе аңлата алманы. Ҡарағайҙың сайыры. Беҙ әлләсене ҡуллана булдыҡ. Һеҙ әлләсене ҡулланаһығыҙ. Әй. Тимәк, был команда әлләсене ҡуллана ти, беҙ нисә әлләсене? Берәүҙе? Икәүҙе була. Икәүҙе лә була. Икәүҙе. Әйҙәгеҙ, ике әлләсене ҡулланабыҙ. Тимәк, һеҙ ошонда әлләселәрегеҙ һеҙҙең икәүһе юғала. Алҡыштар һеҙгә. Шулай итеп, киләһе команда шулай уҡ һүрәт төшөрөп аңлатасаҡ һәм дә уларҙың беренсе һанда ултыралар. Тимәк, беренсе һүҙҙе һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк. Шулай итеп, Әйҙә, Марсель. 2 минут ваҡыт, киттек. Кеше, Пушкин, мейе, мейе, баш, аң, ғилем, уй, сифат, сифат, аҡыллы. Юҡ, вообще онот. Был һүҙ нимә икәнен белмәйем дә. Һау. Һау. Нимә һин уже икәү белмәйем. Һандар. Эйе. Дүрткә тиклем һанайбыҙ. Тигеҙ һандар. Бөгөн. Һанау. Аһа, бишкә тиклем. Һәм улар артабан китәләр кире. Һә, был беренсе һүҙ. Математика. Юҡ, һөйләй. Һандар һөйләй. Уҡытыусы. Һанай. Һанай. Һанау. Һанаулыҡ. Яңы һүҙҙәр ҙә белә. Һанаулыҡ. Бына ул кеше ни, һандар әйтә, әйеме? Һәм ул профессиямы? Ул нимә ул? Был өтөрҙәр. Был ребус. Был нимә ул? Нимә төшөрөлгән ул унда? Ул айыуҙың бер яртыһы мәллә ул? Ну, Мышыға оҡшаған. Мышы. Мы. Мыхан. Мыхан. Хан. Ой. Бер. Улар Хан. Мышыла. Мы. Артабан. Ярай. Ярай. Һүрәт матур төшөрә былай. Артабан еләбеҙ. Аһа, был нимә? Пылесос. Был химия дәресенә оҡшаған. Химия дәресендә. Был, лаборатория. Юҡ. Эксперимент. Кеше. Аһа. Кеше. Был кеше. Кеше ултырған банкаға. А, теге атта йөрөй. Кеше атта йөрөй һыбай һәм уның һәм ул бара. Онот. Сысҡанға бара. Онот. Аяҡ нәмәһе. Һыбай, атта ултырған кеше. Нимәкәй? Сысҡанды тибә. Робиләһе, эйе, нимә ул? Һорау. Ваҡыт Суҡмар. етте. Был суҡмар, мин ул һүҙҙе күрмәнем дә хатта. Әйҙә, әйҙә, һинең һүрәтеңде ҡарап китәйек. Был нимә ул? Был ниндәйҙер? Иҫтәлек. Бер грек кешеһенә оҡшаған боронғо. Шунан был ошо нимәкәй? Мышы, һандар һәм Эйе. Һанамыш. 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 Ә быныһы? Ну, Мышы беренсе өс хәрефе. Ага, беренсе өс хәреф. Һана мыш. А бына беҙҙең суҡмар инде. Суҡмар. Алҡыштар. Ысынлап та бер. Бәлки ике әлләсен ҡулланайыҡ микән? Берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе аңлата алманы. Тимәк, һеҙ ҡайҙа? Бер урында. Шулай итеп артабан киләбеҙ. Азамат, кем сыға? Һин, үҙең сығың. Тимәк, һеҙ беҙҙең флаг өҫтөндә, флагтың бер һаны күрһәтә флаг. Тимәк, һынауҙы ал, ҡысҡырып уҡы. Һәр дөрөҫ яуаптан һуң яуап биреүселәрҙең береһе тороп бейеп алырға тейеш. Әйҙә баҫып торайыҡ. Әйҙә, әҙерәк. Эй, баҫып тороғоҙ. Арағыҙҙа кем дөрөҫ яуап бирә, шул кеше бейәсәк. Аңлашылды? Илнур бейей ҙә бейей. Хәҙер бөтәһе лә яуап бирмәй тик торалар инде. Бейемәҫ. Шулай итеп әҙерһеңме? Эйе. 1, 2, 3 киттек. Беренсе һан. Беренсе һан, беренсе һүҙ тимәк. Еңел генә һүҙ. Уны аңлатыуы ла еңел генә. Нисек аңлатырға икән? Тыныслан. Тыныслан, тик Ауылда, ҡалала. Бер минут туйына. Ваҡыт үтә. Һүҙҙәр менән, һүҙҙәр менән. Так. Был нимә ул? Һүҙҙәр менән. Нимә һуң ул? Ай, был йәштәр белмәй, артабан ел. Эх, бына был хәҙерге йәштәр. Аһа. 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 Ахыр һеҙ Еңел генә. беймәйсек. Еңел генә. Тик торма. Аш. О, Юҡ. Ярамай? Артабан. Аш түгел. Һөйлә, һөйлә. Һөйлә, һөйлә. Аш бүлмәһендәлер бәлки. Юҡ. Рифмамы, ашмы? Анда аш һүҙе бар. Аш. Аш. Ә беҙҙең ваҡыт ваҡыт үтте, был ашнаҡсы һүҙе инде. Ашнаҡсы ябай ғына һүҙ. Бешереүсе. Эх, командаң һинең өсөн бейей алманы. Илнурҙың бейегәнен күреп булманы инде. Шулай итеп, был командала аңлата алманы. Тимәк, һеҙ ҙә шулай уҡ бер урында. Ә беҙ артабан еләбеҙ һәм дә тағы ла һүрәт төшөрөүселәрҙе саҡырам. Ә һүрәт төшөрәсәк беҙҙең уҡытыусыбыҙ. Беҙ ҡул күтәреп кенә яуап бирәбеҙ. Ҡул күтәреп кенә яуап бирәбеҙ. Һәм беренсе һан, һәр бер кертә әйҙә ярҙам итәм. Үҙең. Үҙең. Уҡытыусы үҙе эшләй бөтә нәмәне. Шулай итеп киттек. Ваҡыт. Йылға. Ахо, Заһир. Йылға түгел. Афарин. Күл. Кеше, профессиямы? Юҡ. Башы. Күҙҙе яҙырға, а. Юҡ, Һөйләшергә ярамай. бөтөнләй ярамай. Мейе. Күҙҙәре. Бер үҙме, ике үҙме? Ул. Еңеүсе. Кальянчик. Уҡытыусы 1 сентябрь. Ай. Уҡытыусы. Аһа. Шорты. Киҫә. Ыштан. Киҫә. Шорты башҡортса? Трусик. Ыштан. Ыштан. Аяҡ. Ҡыҫҡа. О. Шортик, бриджи. Бриджи. Ҡайыш. Кеҫә. Кеҫәле. Йә, Джинсы. нимәкәй? Башҡортса. Ыштан. Салбар. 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 Заһир. Заһир салбар. Был бит ҡыҫҡа ыштан. Эшләпә. Ҡалпаҡ. Ҡалпаҡ. Сәйнүк. Каса. Чашка нисек була башҡортса? Ҡалаҡ, шәкәр һалыу ҡалаҡҡа. Сервис. Сервис. Таба. Һауыт таба. Артабан, Мин артабан. аны белмәйем. Ҡыйын һүҙҙәр шул. Вообще. Беҙ тағы ла бөгөн һүрәт төшөрәбеҙ шикелле. Һеҙ тағы ла һүрәт төшөрәһегеҙ һымаҡ тойола миңә. Әйҙә, хотя бы ишек Һүҙ үтте. ваҡыт бара, Лилия. Ага, ноль. Йылғаны һәйбәт башлап ебәргән. Артабан. Ә, мин беләм, был Спанч Боб булды. Әллә инде һүҙҙәр. Всё, короче. Был нимә ул? Дауамы баянған. Соска. Сәскә башҡорт. Ҡыҙыҡай, сәсе. Ер. Күҙе бар былай. Желток. Алҡыштар Лилиягә. Һәм аңлатып кит, был беҙҙең аңлашылды йылға, был беҙҙең Уҡытыусы. Уҡытыусы, уҡытыусыны бик матур төшөргән. Һауыт һаба, Һауыт һаба. салбар. Ә был ниңә бәләкәй һуң ул? Әллә бәләкәй түгел, просто. Ниндәй шортик? Алар бит оҙонораҡ. Бына. Бына. Шуға. Ә был нимәкәй булды Мисәт. беҙҙең? Печать? Мисәр. Мисәт. Мисәт, печать. Печать. Печать, Ну, мына, печать. типа печать. Бик оҡшаған. Алҡыштар уға. Ананда кошмар. Мин аны аңлата алмам. Һәм дә беҙ Ҡәнәғәтләндерелмәгәнлектәндер. Эйе, ҡәнәғәтләндерелмәгәнлектәндер, точно. Ярар. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете һүҙҙе аңлата алманы. Берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе һеҙгә аңлата алды. Тимәк, һеҙ бер урында. Әйҙә, капитан кем сыға? Наҙгөл сыға. Наҙгөлдө алҡыштар менән ҡаршы алабыҙ. Наҙгөл, һеҙҙең командағыҙ флажокта, флагта, беренсе һанда. Тимәк, әйҙә, ал һынауҙы. О, аңлатҡанда яуап ҡайтарыусылар оҙаҡ уйлаһа, бал ҡорто һымаҡ безелдәп тиҙләтеп ебәрергә. Әгәр ҙә оҙаҡ уйлаһағыҙ, ул бал ҡорто безелдәй. Нисәнсе беренсе инде. Беренсе һүҙҙе аңлатырға. Шулай итеп, бер минут ваҡыт, киттек. Аҡмулла ул? Ғалим, мулла. Нимәкәй? Безелдәр кәрәк. Бабай. Нимәһе бар ошонда? Безелдәр кәрәк. Ниндәй Наҙгөл төҫтә? онотма, безелдәр кәрәк. Аҡһаҡал. Аҡһаҡал. Дөрөҫ артабан. Безелдәргә онотма. Һин бал ҡорто. Сүпрә ҡуйғанда күршенә нимә алалар? Баш. Юҡ, ул икенсе төрлө. Ул мына теге, мәҫәлән, икенсе һүҙ. Беҙ икенсе һүҙ менән аңлатам. Беҙ аны, мәҫәлән, берәй нимәне алһаҡ, беҙгә Онотма, һин бал ҡорто икән. Юҡ, юҡ, саҡ ҡына үҙ беҙ, эйе. Безелдәргә онотма. Еләктең нимәһе тиҙәр? Беҙ. Юҡ, күп, күп, бер нисәүҙе йыйһаҡ, ошо бер нине еләк. Бер ус. Юҡ, юҡ, балан, бер нимәкәй балан тиҙәр. Эйе, икенсе төрлө. Безелдә. Беҙ. Мин уны безелдәй башланым. Артабан. Уны эсһә кеше үлә. Эйе. Нимә? Ай, алҡыштар Наҙгөлгә. Ваҡыт тамам. О, хәҙер бергәләп һүрәт төшөрәбеҙ. Бер әлләсене ҡуллана. Был команда бер әлләсене ҡулланабыҙ тиҙәр. Ҡулланһындар әйҙә, бер әлләсене ҡулланалар ҙа, тимәк, уларҙың дүрт һүҙҙе аңлата алды тигәнде аңлата. Шуның өсөн дүрттән берәүҙе генә алабыҙ ҙа, тимәк, өс аҙымға алға атлай был команда. Берәү, икәү һәм өсәү. Өфө ҡалаһына барып етте был команда. Алҡыштар! Ура! Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ, ул да булһа Азамат Ҡарабулатовтың командаһы. Алҡыштар уларға. Һәм дә Айгөлдөң дә командаһын алҡышлап китәйек. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин иһә Венер Фәйзуллин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла Әлләс уйынында мейләге һоро мәҙәлләрҙе дер һелкетеп алырға саҡырам. Хушығыҙ.